vamos a hacer surf en una alcantarilla en el Retable Sol. Not. N-A-T. Bueno, pues vamos a hacer un epiblog. Ahí vamos a subir. Sí, esa pieza de obra que ves. Briquita. Bueno, aquí estamos con Pezón y Retable Sol. Bueno, vamos a subir. Voy a meterme por ahí. Pero aquí. No sé, ahí se mete el nombre. Joder, chaval, pero que tío, que no es lo mismo que se mete una niña que el pavo, tío. Si aquí no pasa la cultura. Tío, Si aquí se la hace. un hombre muy feliz. A ver, cállate. Joder. Venga, otro coche. Otra mierda. ¿Qué le pasa? Que se vean otras caras, que si no, no blog. ¿Cómo aprender a comer chuches? Con el coliseo. ¿Es cometura? No, venga. Vamos a darle una vuelta primero para que lo veas. Es que sí, hay mucha gente. No, porque estás cagado. Hay mucha gente, tío. Hola amigo, me voy a tomar cabrero. Que se va a tomar un diablillo. Por ahí atrás creo que también está abierto. No, la verdad. Tío, pero es que no quiero que me vean, chaval. ¿Qué van a hacer, nene? Eres libre. ¡Ya, prime! Esto me gusta una mierda, ¿eh? ¿Ha visto una persona? Tío, mira qué épico se ve. Uf, tío. No me gusta, Ángel. Mala foca. Ah, me he pinchado, tío. Mala foca. Puta asqueroso. Mala foca. Mala foca. Espérate, que no es verdad. Mala foca. Tío, subimos un poquillo más. Mira. ¿Qué cojones? Se acaba de mover un cristal sol. No, tío, yo tengo otro más. ¿Verdad? No, subí otro más. Ahí. Un coche. ¿Por qué se mueve eso? Y no hace viento. Joder, tío. Puta mierda de obra. ¿Por qué se mueve eso? Venga, ahora sí, tío, ahora de verdad. Que no, que se acaba. ¿A que no hace viento? Que no se viento, tío, pero que... Uf, tengo huevo a subir. Pero, Tengo huevo a subir a la de más arriba. ¿qué un reloj? ¿Reloj? Está rompido. A ver, son la hora de Pie en Canarias. pie en Canarias, sí. Palomitas. Venga, va. Estoy ahora en serio. No, tío, pero es que se movía eso y no hace viento. Eso sí que es malo. Que me la comas de pie, que viene un coche. Yo no me... Yo... ¿Qué onda, tío? Aquí estoy en medio de la carretera. Hijo de puta, Retable Sol. ¡Retable solo! Espérate, yo vigilo. Va a vigilar una polla. ¿Cómo está? Sí, yo no tiene nada. Que te venga. Peso mierda. Tío, yo quiero subir, chaval. Este sí va
tío. Está sonando lo de la iglesia. ¿Eso qué mierda? Esto no estaba antes. Tío. ¿Sabes qué puede haber ahí Se ha dentro? movido esa botella. Si no puede que suena como tú la has movido. Vamos a ver. Tío, yo tengo huevos. Tú puedes que no, pero yo sí. Es una mierda, no quiero que me vea. Me subo otra, venga. Ay, guapa. Ángel, vamos. Que no, nene, no vas a subir por ningún otro lado. Dios, chaval, vaya puta caída libre hay aquí. Dice la leyenda que aquí se suicidaba gente. Ya lo sé. Ángel, ven. ¿Esto es sangre o qué es esto? Tío. Esto es bueno, ¿eh? ¿Y por qué está saliendo agua? Estoy acojonado. Tío, yo subo ya. Uno más. Vamos a subir. Que en Valerma está uno de los sitios más terroríficos del mundo. Hombre, ahora vamos a ir a ver un trocillo de la discoteca abandonada, ya vale. Subimos, ya. Nada, foca. Nada, nada. Puedes venir. No podemos morir, ¿no? A un coche. No hay nada. Perfecto. Vamos para arriba. ¡Ah! ¡Sueña! ¡Ay, que se me cae el móvil! ¡Puto vértigo! Joder, Ángel, era un puto caguica. Me cago en la mierda, tío. ¿Ya? ¡Vamos, vamos! Vamos, vamos, vamos. ¡Corre, tío! ¿Qué? He visto a alguien. Que estaba escondido atrás de un muro, chaval. Pues bueno, hemos conseguido el objetivo. Ahora vamos Venga. a ver un poquito de la discoteca. Y subiéramos un vídeo de ella. Pero ya luego aparte, ¿no? Que si no... Que venís. Aquí está la gente. Tío, que vengáis más rápido, que soy unos tardones. Ah, pregunta y respuesta. No. Hay comentar sobre los vídeos. Joder, tío. Hacerme preguntas, comentar mierda de esas. Y yo responderé, veré todo esto. Y decidme, yo tengo la Play 4, puedo subir vídeos de lo que os dé la gana. Me decís qué queréis que os ponga. Mierda que me he pinchado. Pues tengo Rocket League, FIFA 16, de lo que queráis subo. Bueno, voy a enseñar la discoteca. Y haré un sorteo del cartucho, porque no puedo comerla. Demasiado pico. Me da un poquillo más rollo. Hostia, la discoteca. Aquí, tío. ¡Que no, Ángel! Que una mujer ya te ha dicho que eres un normal. Mira, esta casa es la discoteca. Esto. Vamos a ver la puerta de entrada. ¿Quién ha abierto las puertas? De vez en cuando se abren y se cierran las puertas solas. Corre. ¿Qué hace ahí? ¿Aquí también se suicida la gente? Sí. Están cerradas las puertas. No, pero siguen abiertas. Bueno, baby phone, baby phone.